Ҫурт картишӗнче хоккейла вылямалли лаптӑк пулсан мӗн тери аван. Шупашкар хулинчи микрорайонсенче 10 каток. Анчах юлашки ҫулсенче вӗсен пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Ҫавна май кӑҫал хула администрацийӗ вӗсене хӑтлӑх кӗртнипе танах коньки тара паракан пунктсем уҫнӑ. Катоксене ҫӗнетме администраци ятарласа укҫа уйӑрнӑ, курупкасене сӑрланӑ, картисене юсанӑ тата ҫутӑ юписем лартнӑ. Ачасем кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫсерен те хоккейла выляма пултараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – хӑтлӑ катоксем ҫинче ярӑнма укҫа тӳлемелле мар. Енчен те конькипе клюшка ҫук пулсан кунтах прокат пункчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Картишри спорт лаптӑкӗсем йӗркелени паян ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ачасен физкультурӑпа туслашма май пулмасан пысӑк спортсменсем ҫитӗнессе те кӗтмелли ҫук. Ачасем ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле каҫсерен кунта уҫӑлма тухаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫурт таврашӗнче каток тунине аслисем те, пӗчӗккисем те хӑпартланса йышӑнаҫҫӗ. Киле таврӑнма никам та хыпаланмасть. Сивӗ ҫанталӑкра вӗри чей ӗҫсе ӑшӑнма та пулать. Хӑшӗ-пӗри Ҫӗнӗ ҫула та кунтах кӗтсе илӗ. Катоксене уяв тӗлне капӑрлатнӑ та ӗнтӗ. Колонкӑсенчен кӑмӑла ҫӗклекен кӗвӗ илтӗнет. Йӗри-тавра тӗрлӗ тӗслӗ гирлянда ялтӑрать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Марина Рябцева, Александр Петров.